sante ek mo papa, nou ti pe sant bann chan d'adorasion. E vreman, a set epok, mo pa ti ankor kone, anfet, Die pa ti ankor donn mwa set apel pou sante, anfet, pou so laglwar. Apre, de fil an lane, mo ti touzour, anfet, kontan sante, mo ti dan bann koral. A lepok, mo ti dan lakoral de la paroisse de Saint-François d'Assise. E apre, kan mo'nn konn Kris, anfet, kan mo'nn gagn mo renouvo an Kris, mo'nn partisipe, anfet, dan enn legliz, anfet, la osi, mo ti dan enn lakoral. Me la osi, mo pa ti ankor santi, mem si mo ti kontan sante, mo pa ti ankor santi sa lapel de Die la, anfet. E se bien apre, anfet, kelke zane, kot mo'nn konn kelke moman, anfet, de penn avek de soufrans, kot mo'nn perdi mo papa, e ena bann period vreman difisil dan mo lavi. Kot osi, la, a se moman la, mo ti elwagne enpe avek Die. Me kan, anfet, a set epok, mo ti pe abit an Frans pandan 7 an. Kan mo'nn revinn Moris, anfet, mo mama, anfet, ki kretienn e ki evre pou laglwar Bondie, zame li'nn relase, anfet, pou remet mwa dan laprezans de Die. Donk, touzour, anfet, li'nn apel mwa, parski, anfet, isi, a Saint-Martin, anfet, ena bann kilt. Donk, mo mama, li fer bann reynion de kilt e toultan, li ti pe anvi met mwa dan laprezans de Die, laprezans de Die. E donk, sa inn peye, anfet, parski kan vreman, kan li met mwa dan laprezans Bondie, mo'nn santi mwa pli raprose de Die, anfet. E apre, le sirkonstans fer, kouma mo dir, mo papa inn desede, me enn lot papa, anfet, inn rant dan mo lavi. E la, mo kapav dir ki Bondie inn fer vreman bann soz merveyez, parski lapersonn ki inn arive dan lavi de mo mama, anfet, li ena osi le mem dezir, anfet, li kontan sante, anfet, li ti deza, anfet, pe fer so lantre, anfet, dan lasanson gospel, anfet. E dikou, se li, anfet, ki'nn propoz mwa, gras a li, ki mo'nn resi koumsi tir de sante, anfet, lor so album. E mem a set epok, anfet, kan mo ti sipoze fer bann repriz, anfet, me mo pa ti ankor, mo ti ena sa lide, anfet, dekrir bann sante la. Parski depi tou peti, mo ti pe amiz mwa ekrir bann sante, fer bann son, et cetera. Me vreman, mo pa ti imazinn sa, anfet. Me sa ti enn kote dan mo memwar. Me sirkonstans ki'nn arive, kot ti kapav dekouraz mwa, se ki mo papa, mintnan mo kriy li papa, e dikou, li telefonn mwa, li dir mwa, nou pa pou kapav fer bann repriz ki lor sa album la, parski li pou invandab. Donk, dikou, lerla, mo'nn asize, mo ti dan travay a se moman la, mo dir, Bondie, me ki mo pou fer mintnan? E enn kiksoz ki mo ti mont dan mo lespri, anfet, Die dir mwa koumsa, me eski to'nn bliye, anfet, ki a lepok, kan to ti tre zenn, to ti kontan ekrir sante, et cetera. Lerla, mo'nn koz ar mwa mem, mo dir, ah, me wi, me to ena sa kapasite la, anfet, to ena kapasite pou ekrir sante. E vremem, o travay, a set instan mem, kouma mo'nn gagn sa revelasion la, mo'nn pran mo stilo, mo'nn ekrir, mo'nn koumans ekrir papa, anfet. Se la kouma papa inn demare, mo'nn ekrir sa dan travay, a linstan mem, kouma mo'nn gagn sa revelasion la, anfet. E papa, se enn kiksoz ki vreman, anfet, mo'nn ekrir sa par rapor a seki mo'nn pas dan mo lavi, par rapor a mo soufrans, e par rapor a seki Bondie inn fer pou kapav tir mwa ladan, anfet. E li enn sanson, anfet, remarkab, parski mo pe ekrir li, anfet, pou bann fam, pou bann fam ki viktim de violans konzigal. E kot mwa, anfet, mo ti dan lasanson, mo bien presize, anfet, ki mo ti dan nwarte. Donk, mo'nn anvi koumsi, dan enn kote, pas enn mesaz ki Die li la, touzour la, mem dan pli gran nwarte, mem dan pli gran profonder de enn kavern, me Bondie, li pou trouv touzour enn lalimier pou li anvwaye, anfet. Me donk, dikou, mo ti anvi koumsi apiy lor sa, parski se enn fleo isi a Moris. Donk, dikou, mo ti anvi apiy lor sa, met sa bann imaz de fam, de viktim de violans konzigal, e osi pou dir zot koumsa ki Die li la, malgre ki sitiasion la, li paret perplex, li paret konplike, me vreman, si nou les lalimier de Die, nou les Bondie rant dan nou lavi, be, li fer vreman de gran soz. Li, kouma nou dir, kouma Bondie, li kapav bouz enn montagn, me vreman, ena bann problem ki nou ena, nou pa realize, me li vreman peti, anfet. Donk, dikou, vwala, se sa ki mo'nn koumans realize, anfet, mo kapav ekrir sante. E la, par exanp, mem pou Yahweh, ki sorti resaman. Donk, dikou, mo'nn fer, Sa sante la, anfet, mo'nn ekrir li 1 er tan avan al dan studio, anfet. Mo pa ti kone, anfet, kouma, parski mo ti res zis 2 semenn avek le travay, ti mari konplike pou ekrir bann sante la. Donk, dikou, mo ti res zis 1 er tan avan dan studio e mo ti pe ekrir sa dan bis. Kot vreman, toultan mwa, mo res touzour konfian, anfet. Kan mo bizin fer enn zafer, mo res touzour konfian, mo dir, Bondie, li fini pran le kontrol. E vreman, dan bis, mo pran enn papie, enn stilo, vreman enn papie, vreman kraz-kraze, mo pe ekrir. Me vreman, linspirasion inn monte, e kan nou get Yahweh, mo pe loue Bondie, mo pe ador li, anfet. Donk, dikou, se te vreman enn chan de gras pou mwa, anfet, pou ki mo manifeste mo lamour pou li, anfet. Donk, dikou, mo ti pe get peizaz, mo ti dan bis, mo pa kone ki landrwa mo ti ete, mo ti pe get bann peizaz morisien. Donk, dikou, ala koumsa sa inn monte, anfet, lasanson Yahweh. Be, mo mama, anfet, li fer boukou kiksoz, anfet. Nou kapav dir touzour, ena, nou kapav dir, be, dan sak fami, ena bann kiksoz, ena bann ti problem. Me vreman, kot momem, kot nou lien, anfet, li, parfwa li pa bon, parfwa li pa tou bon, parfwa li pa tou soz, me selman, kot vreman nou les laprezans Bondie touzour et omilie, anfet. Vreman, kot tou adversite ki nou ti ena dan nou lavi, mem tou bann problem, bann mank de kominikasion kot nou kapav vinn ena, me nou les koumsi laprezans Bondie pran plas, nou les Bondie koz dan nou plas, anfet. Me vreman, se gras a li ki mo'nn resi koumsi rapros mwa de Die, anfet. E se gras a li, par exanp, mo pa ti kone, anfet, ki mo kapav koze, ki mo kapav partaz laparol de Die, et cetera. Mo pa ti konn sa bann zafer la, me vreman, avek lefet ke mo kapav dir ki mo mama, li'nn fer sa ti deklik la, anfet. Li'nn fer sa deklik la de enn ki mwa, mo ti panse Bondie ki'nn bliye mwa, li'nn met mwa de kote. Sa, premie kiksoz. Deziem kiksoz, li montre mwa ki, vwala, to ena talan, to bizin al de lavan. E trwaziem kiksoz, anfet, ki mo pou revinn lor mo papa osi, parski li osi, li montre mwa, anfet, ki to ena talan, ki to kapav al de lavan. E vreman, sa, anfin, pou mwa, se rol ki mo mama inn fer, anfet. Li'nn fer enn deklik koumsi ti mank zis enn baton zalimet pou fer letinsel la, koumsi enn petar la, anfet, ayla. Wi. Enn konsey, anfet, se ki nou bizin ekout noumem, anfet. Nou pa ekout dimoun, anfet. E osi ki nou les Bondie osi koz avek nou, anfet. Nou les Bondie koz avek nou. Parski mwa, dan bann moman de tristes, telman mo ti les latristes rantre, mo pa les Die koz avek mwa, anfet. E vreman, se pa fasil pou enn viktim. Anfet, mo ti anvi apiy lor la, anfet, osi, ki enn viktim, se pa fasil. Ena boukou dimoun panse ki enn viktim, se fasil ki li sorti dan enn serk koumsa, me li pa fasil, anfet. Me vreman, avek lapwi Bondie, avek lapriyer, seki mo'nn remarke, anfet, toultan mo ti pe plore, mo ti pe plegne boukou, e mo ti panse ki mo lapriyer, li res an vin, anfet. Me touzour Bondie, li ekout nou lapriyer, anfet, e a ninport ki moman, anfet. Se sa, a ninport ki moman, li fer bann kiksoz, li avoy bann dimoun, li avoy ninport ki pou sorti nou dan sa serk la, anfet. Me se sa, anfet, ki mo ti anvi dir koumsa, ki pa panse ki zot lapriyer, li res an vin, anfet. Pa panse ki zot kri de douler, zot soufrans, li res an vin. Me Die, li touzour ekoute. Mo pa kone dan ki tan, dan ki minit, dan ki segonn li kapav intervenir, me li fer li touzour, anfet. Be, pou Lil Moris, anfet, li pena vreman de tranplin, anfet. Nou, bann artis gospel, deza bann artis loko mem, zot gagn boukou dimal, anfin, boukou difikilte, anfet, pou lans zot bann mizik, et cetera. Donk, deza avek pirataz, et cetera, se boukou difisil. Me liniver gospel, li tre pe koni, anfet. Li tre pe koni, ena bann artis ki an plin boom, me se pa bann nouvo artis, touzour li ase difisil, anfet, parski ena enn bidze osi konsekan deryer, e se enn bidze ki personel, anfet. Donk, se sa, anfet, ki enn pe dir, anfet, a Moris. Me a lexteryer, vreman, mo trouve ki a lexteryer, se enn gran tranplin laba, ena boukou dimoun ki ador lamizik gospel, anfet. Lamizik gospel, ena boukou, Ena boukou kiksoz ki bann la fer plis ki isi, anfet. Me isi, li ankor vreman, li pa kiksoz ki vreman koni, anfet. Mwa, anfet, seki mo ti anvi dir, se ki alabaz, toultan mo'nn ekrir, mo'nn sante, mo'nn fer mo lamizik par momem. Donk, dikou, sert avek kelke zed, me vreman, mo'nn krabase, anfet. Me la, mwa, mo ti anvi, anfet, ki bann kretien, non-kretien, me ki zot partaz mo lamizik, parski li kiksoz de gratwi, anfet. Kouma se matin, mo'nn dir koumsa, ki nou ki partaz mo, mo ti met enn post lor Facebook, partaz li kom de peti pin gratwi, me ki zot partaz li, parski vreman, se kiksoz ki ya mo santi mwa konsidere, mo kapav gagn kouraz pou ki mwa mo kapav kontigne e mo demar ot soz, anfet. Nou fer li, anfet, nou pa fer li pou nou laglwar, nou pa fer li pou gagn larises, me nou fer li pou laglwar Bondie. E vreman, mwa, mo kontan kan mo pe gagn bann komanter, sirtou, par exanp, lor papa, zot dir mwa koumsa, sa sante la inn tous zot. Bon, dikou, sa, pou mwa, li kiksoz ki li vo plis ki, kouma dir, si mo pe gagn enn larzan, anfet, parski mo dir, li tous enn leker, li tous enn lam, e vreman, bann parol ki mo pe dir, sa, li pe tous kelkenn, li pe gagn kelkenn, anfet. Donk, dikou, se sa, anfet, ki mo ti anvi dir, se ki ankouraz, mem pa ke mwa, me ankouraz bann artis gospel, parski li vreman difisil. Anplis, avek le kontex aktiel, li ankor pli difisil. Me ankouraz nou, enn ti partaz, enn ti share, li vreman, li fer boukou, anfet, parski se sa, anfet, ki amenn nou et pli koni osi. Se kan bann dimoun, anfet, zot partaz nou, anfet. E vreman, se koumsi, kouma nou pou dir, se enn ti group, kat dimoun, par exanp, kan enn dimoun li fer enn rimer, enn dimoun koze, li al koz ek enn lot dimoun, al ek enn lot dimoun. Be, ki dan Kris, nou fer enn bon rimer pou Kris, anfet, ki nou partaze, partaze, partaze ziska boukou dimoun konn li, anfet. Donk, se sa, anfet, ki mo ti anvi, ki vreman sa mesaz la pase, ki zot partaz nou lamizik, bann artis, mo pa pe koz zis pou mwa, me tou bann artis gospel, ki vreman, ba, kan zot pe ekout sa sante la, me partaz li, anfet. Alor, mo ena bann san, anfet, kot mo'nn resevwar li an rev, anfet. Donk, dikou, sa, se kiksoz ki mo pe met li de kote, ena bann san ki mo gagn li koumsa. Me vreman, seki mwa, mo ti anvi, se gagn enpe de kolaborasion. Mo pa kone, me mo lans enn apel osi, si ena bann dimoun ki kapav ed mwa pou ki mo kapav kontigne, parski, kouma mo dir, ena enn depans finansie deryer. Donk, mo ena mo bann san, mo'nn ekrir, e vreman, zis seki blok mwa, se lapor finansie, anfet. Me mo ti anvi, anfet, rankont bann kretien ki anvi evre benevolman, anfet. Donk, dikou, sa ti pou fer mwa boukou plezir. Pa zis kote lamizik, mo ti anvi mem fer bann ti video devanzelizasion. Me la osi, mo ti anvi ki ena bann dimoun ki ena mem anvi, anfet, mem motivasion, mem bi, ki zot anvi fer mem vizion, vwala, ki zot anvi fer mem soz ki mwa, anfet. Me la, pou linstan, mo pankor rankont sa bann personn la, me mo kone ki peti a peti, li pou vini, anfet.